Bagaimana tanggapan dengan perkataan orang tua yang mengatakan, "La, ta' usa nya'-bânnya' ghuru, ta' usa lè-ngalè mondhuk"? Pada dasarnya, orèng ka'dinto jân bânnya' ghuru jân saè. Bân kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè è ka'dimma para ulama itu bâdâ sè andi' ghuru 300, 400, Imam Bukhari sampè' ka'dinto èbuwân ghuruna. Otabâ bâdâ sè adhâbuwâghi 700 sekian. Adâ' masalah. Bân mekanisme sè biyasa èangghuy sareng para ulama, ka'dinto mulazim dâ' sèttong ghuru, pan ghuru ka'dinto sèdhâ, ngallè, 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 ngallè. Nèka mekanisme sè biyasa. Dhâddhi mulazim, karena mon ta' mulazim ka'dinto ta' èkollè. Kemudian, Kèyaè Madhurâ ka'dinto bânnya' adhâbuwâghi jhâ' dâ-pindhâ. Anapa tuntutannya tidak sama bân ulama-ulama sè bâdâ neng è kètab? Hubungannya lebih inten, lebih erat, èpènta tolong dâ' nèka, èpènta tolong dâ' nèka, bân lain semacamma. Sè kemudian terkadang dâ' ka sabâgiyân na'-kana' ka'dinto lo' kellar. Ka sèttongnga abhâktè, ka sèttongnga ta' abhâktè, ka sèttongnga abhâktè, ka sèttongnga ta' abhâktè, bân lain semacamma. Saling nuntut. Manabi è Arab ka'dinto kan ghuru ka'dinto fair, biyasa. Maksudnya, la tadâ', ta' blok-blok, tan. Arè motor, arè motor, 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 la polong kabbhi, ca'na ru-ghuru nèka long-polong kabbhi, biyasa. Dhâddhi ka'dinto sè dhâddhi nyebâbbhâghi, ghi termasuk rèng seppo dân kaulâ bân lain semacamma, adhâbuwâghi sè ka'dinto. Bânnya' Kèyaè Madhurâ ka'dinto adhâbu, jhelling dâri segi kèn masalah situasi akadhi ka'dinto, bisa bhender, bisa sala. Bisa bhender ka'dinto kong-langkong è Madhurâ bân lain semacamma. Maka bâdâ kèyaè ka'dinto kakè ollè pindhâ kecuali loros. Pindhâ kakè ollè, karena nèka mondhuk è Mekkah, mon kakè ngajhi ka Mekkah. Bâdâ nèka bân lain semacamma. Dhâddhi, rasaèpon, nèka sedughân sè èpessennaghi dâ' ka dân kaulâ, karena seppo bânnya' ta' kellar. Bânnya' ta' kellar, akhèrra pas aobâ. Maka kaulâ ngoca' ka sampèyan, sampèyan sè ajhâr lip-alipan neng è po'-compo' jhâ' aobâ. Pagghun aghuru bân lain semacamma. Mon ka'dinto bânnya', bânnya' pon. Bânnya' dân kaulâ mèreng.